Fortjald. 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 Meða. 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 Veltu. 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 Ljúga. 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 Fjársjóður. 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 Prósent. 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 Fauna. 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 Sent. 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 Varla. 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 Manna. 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 Fortjald. Fortjald. Meða. Meða. Veltu. Veltu. Ljúga. Ljúga. Fjársjóður. Fjársjóður. Prósent. Prósent. Fána. Fána. Sent. Sent. Varla. Varla. Manna. Manna. Skin. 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 Telja. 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 Ómögulegt. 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 Flug. Flug. Flug.
Flug. Formi. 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 Gler. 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 Renum. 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 Liðið. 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 Heiðarleiki. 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 Endurvinna. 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 Skin. Skin. Telja. Telja. Ómögulegt. Ómögulegt. Flug. Flug. Formi. Formi. Gler. Gler. Renum. Renum. Liðið. Liðið. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Endurvinna. Endurvinna. Elskaðir. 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 Alþjóðlegt. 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 Skipulag. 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 Blöytur. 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 Mila. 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 Sannarlega. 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 Útskýra. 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 Rust. Rust.
Rust. Rust. Setningu. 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 Raflaða. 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 Elskaðir. Elskaðir. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Skipulag. Skipulag. Blautur. Blautur. Míla. Míla. Sannarlega. Sannarlega. Útskýra. Útskýra. Rust. Rust. Setningu. Setningu. Raflaða. Raflaða. Banka. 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 Einmana. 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 Hvergi. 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 Þota. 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 Reiðu fé. Reiðu fé. Reiðu fé. Reiðu fé. Mistakast. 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 Skrifborð. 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 Ríkisborgari. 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 Vængur. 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 Mótmæla. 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 Banka. Banka. Einmana. Einmana. Hvergi.
Hvergi. Þota. Þota. Reiðufé. Reiðufé. Mistakast. Mistakast. Skrifborð. Skrifborð. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Vængur. Vængur. Mótmæla. Mótmæla. Blindur. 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 Vindur. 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 Myndarlegur. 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 Kex. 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 Gleðinlegur. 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 Öfund. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Flóð. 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 Hefðbundin. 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 Blindur. Blindur. Vindur. Vindur. Myndarlegur. Myndarlegur. Kex. Kex. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Öfund. Öfund. Í gegnum. Í gegnum. Nú þegar. Nú þegar. Flóð. Flóð. Hefðbundin. Hefðbundin.
Halda. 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 Gráðugur. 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 Búast. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Skrýmsli. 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 Dýrmætur. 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 Veggfóður. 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 Hitastig. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Bjarla. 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 Halda. Halda. Gráðugur. Gráðugur. Búast. Búast. Annað hvort. Annað hvort. Skrýmsli. Skrýmsli. Dýrmætur. Dýrmætur. Veggfóður. Veggfóður. Hitastig. Hitastig. Skiptast á. Skiptast á. Bjarla. Bjarla. Enda. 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 Höfuðborg. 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 Borgarstjóri. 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 Austur. Austur. Austur.
Östur. Vináttu. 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 Frjósum. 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 Heila. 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 Krukku. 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 Fyrirgefa. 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 Rigning. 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 Enda. Enda. Höfuðborg. Höfuðborg. Borgarstjóri. Borgarstjóri. Austur. Austur. Vináttu. Vináttu. Frjósum. Frjósum. Heila. Heila. Krukku. Krukku. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Rigning. Rigning. Haf. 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 Þjófur. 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 Klárt. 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 Umferð. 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 Hlutfall. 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 Flugfélag. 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 Tól. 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 Þakka. Þakka.
Þakka. Þakka. Tré. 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 Skýstla. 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 Haf. Haf. Þjófur. Þjófur. Klárt. Klárt. Umferð. Umferð. Hlutfall. Hlutfall. Flugfélag. Flugfélag. Tól. Tól. Þakka. Þakka. Tré. Tré. Skýstla. Skýstla. Bambus. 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 Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Reynsla. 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 Andaðu. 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 Heimurinn. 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 Rólegur. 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 Veðurfar. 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 Kvöldmatur. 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 Vekkur. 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 Bakari. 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 Bambus. Bambus. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Reynsla.
Reynsla. Andaðu. Andaðu. Heimurinn. Heimurinn. Rólegur. Rólegur. Veðurfar. Veðurfar. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Vekkur. Vekkur. Bakari. Bakari. Leifa. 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 Ráðlerkja. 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 Alinn. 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 Leiðari. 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 Hreyfing. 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 Hált. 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 Heppni. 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 Bráð. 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 Samskipti. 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 Byggir. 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 Leifa. Leifa. Ráðlerkja. Ráðlerkja. Alinn. Alinn. Leiðari. Leiðari. Hreyfing. Hreyfing. Hált. Hált. Heppni. Heppni. Bráð. Bráð. Samskipti. Samskipti. Byggir. Byggir.
Suðurhluta. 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 Orka. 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 Bleikur. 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 Átt. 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 Lyfta. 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 Tímaritið. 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 Stutt. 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 Busta. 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 Olusk. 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 Pita. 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 Suðurhluta. Suðurhluta. Orka. Orka. Bleikur. Bleikur. Átt. Átt. Lyfta. Lyfta. Tímaritið. Tímaritið. Stutt. Stutt. Busta. Busta. Olusk. Olusk. Pita. Pita. Titit. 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 Turt. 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 Mannfjöldi. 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 Menga. Menga. Menga.
Menga. Píanuleikari. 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 Bókasafn. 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 Skyndilega. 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 Stúdíó. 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 Belti. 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 Keðja. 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 Títill. Títill. Turn. Turn. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Menga. Menga. Píanuleikari. Píanuleikari. Bókasafn. Bókasafn. Skyndilega. Skyndilega. Stúdíó. Stúdíó. Belti. Belti. Keðja. Keðja. Endurnotkun. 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 Erfitt. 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 Jörð. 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 Gera. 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 Trúa. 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 Útsýni. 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 Rödd. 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 Stormur. Stormur.
Stormr. Stormr. Borð. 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 Björt. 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 Endurnotkun. Endurnotkun. Erfitt. Erfitt. Jörð. Jörð. Gera. Gera. Trúa. Trúa. Útsýni. Útsýni. Rödd. Rödd. Stormr. Stormr. Borð. Borð. Björt. Björt. Kenna. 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 Ótrúlegt. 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 Lest. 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 Sauðfé. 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 Grínisti. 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 Tilraun. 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 Heiðarlegur. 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 Samfélag. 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 Vandræði. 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 Frelsi. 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 Kenna. Kenna. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Lest.
Lest. Sauðfé. Sauðfé. Grínisti. Grínisti. Tilraun. Tilraun. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Samfélag. Samfélag. Vandræði. Vandræði. Frelsi. Frelsi. Samúð. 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 Ryðja. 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 Píramída. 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 Mínus. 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 Silfur. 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 Meðal. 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 Heiðursmaður. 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 Röð. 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 Jarðskjálfti. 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 Bátur. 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 Samúð. Samúð. Ryðja. Ryðja. Píramída. Píramída. Mínus. Mínus. Silfur. Silfur. Meðal. Meðal. Heiðursmaður. Heiðursmaður. Röð. Röð. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Bátur. Bátur.
Áhrif. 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 Stríð. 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 Staðreynd. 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 Skíði. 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 Gangstétt. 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 Skáldskapur. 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 Ský. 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 Stöng. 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 Ræðu. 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 Aftur. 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 Áhrif. Áhrif. Stríð. Stríð. Staðreynd. Staðreynd. Skíði. Skíði. Gangstétt. Gangstétt. Skáldskapur. Skáldskapur. Ský. Ský. Stöng. Stöng. Ræðu. Ræðu. Aftur. Aftur. Baka. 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 Spegill. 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 Blása. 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 Mið. Mið. Mið.
Mith. Armor. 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 Strax. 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 Heill. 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 Fótbolti. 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 Máttur. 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 Tónlistarmaður. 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 Baka. Baka. Spegill. Spegill. Blása. Blása. Mið. Mið. Armur. Armur. Strax. Strax. Heill. Heill. Fótbolti. Fótbolti. Máttur. Máttur. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Sími. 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 Virðast. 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 Auka. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Kostnaður. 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 Á. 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 Dómi. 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 Saga. Saga.
Saga. Saga. Þjálfari. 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 Spilla. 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 Sími. Sími. Virðast. Virðast. Auka. Auka. Halda áfram. Halda áfram. Kostnaður. Kostnaður. Á. Á. Dómi. Dómi. Saga. Saga. Þjálfari. Þjálfari. Spilla. Spilla. Svipað. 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 Fjórðungur. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Keisari. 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 Tökkling. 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 Brút. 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 Hrópa. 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 Eyðileggja. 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 Hraður. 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 Skrifstofa. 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 Svipað. Svipað. Fjórðungur. Fjórðungur. Fyrir utan.
Fyrir utan. Keisari. Keisari. Tukkling. Tukkling. Brút. Brút. Hrópa. Hrópa. Eyðileggja. Eyðileggja. Hraður. Hraður. Skrifstofa. Skrifstofa. Vissulega. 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 Tilgangur. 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 Sjúklingur. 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 Snjallt. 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 Almennt. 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 Biðja. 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 Slys. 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 Aðgerð. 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 Þó. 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 Byrja. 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 Vissulega. Vissulega. Tilgangur. Tilgangur. Sjúklingur. Sjúklingur. Snjallt. Snjallt. Almennt. Almennt. Biðja. Biðja. Slys. Slys. Aðgerð. Aðgerð. Þó. Þó. Byrja. Byrja.
Ljótt. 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 Uppskeru. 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 Nema. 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 Alvöru. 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 Frí. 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 Hátíð. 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 Guð. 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 Verski. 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 Hvorki. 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 Þótt. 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 Ljótt. Ljótt. Uppskeru. Uppskeru. Nema. Nema. Alvöru. Alvöru. Frí. Frí. Hátíð. Hátíð. Guð. Guð. Verski. Verski. Hvorki. Hvorki. Þótt. Þótt. Ásamt. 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 Sjálfstæði. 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 Styttu. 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 Aðskilja. Aðskilja. Aðskilja.
Aðskilja. Dýfa. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Skipun. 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 Kennari. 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 Meðlimur. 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 Því. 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 Ásamt. Ásamt. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Styttu. Styttu. Aðskilja. Aðskilja. Dýfa. Dýfa. Bankaðu á. Bankaðu á. Skipun. Skipun. Kennari. Kennari. Meðlimur. Meðlimur. Því. Því. Flugmaður. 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 Framtíð. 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 Þögn. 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 Stigi. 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 Neita. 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 Umönnun. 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 Dalur. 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 Stöð. Stöð.
Stöð. Stöð. Gröf. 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 Uppgötva. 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 Flugmaður. Flugmaður. Framtíð. Framtíð. Þögn. Þögn. Stigi. Stigi. Neita. Neita. Umönnun. Umönnun. Dalur. Dalur. Stöð. Stöð. Gröf. Gröf. Uppgötva. Uppgötva. Pop. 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 Pennavinur. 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 Hjarta. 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 Múrsteinn. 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 Fylgja. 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 Íta. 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 Vinnustaður. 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 Lána. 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 Leiða. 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 Gras. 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 Pop. Pop. Pennavinur. Pennavinur. Hjarta.
Hjarta. Múrsteinn. Múrsteinn. Fylgja. Fylgja. Íta. Íta. Vinnustaður. Vinnustaður. Lána. Lána. Leiða. Leiða. Gras. Gras. Álfur. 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 Erlendis. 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 Hringrás. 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 Vegna. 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 Sal. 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 Bekkjarfélagi. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Heil. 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 Bundin. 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 Þreyttur. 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 Álfur. Álfur. Erlendis. Erlendis. Hringrás. Hringrás. Vegna. Vegna. Sal. Sal. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Heil. Heil. Bundin. Bundin. Þreyttur. Þreyttur.
Kerfi. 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 Vöxtur. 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 Flugvél. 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 Þakk. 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 Tegund. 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 Milljónir. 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 Heilsa. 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 Fatlara. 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 Vetur. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Kerfi. Kerfi. Vöxtur. Vöxtur. Flugvél. Flugvél. Þakk. Þakk. Tegund. Tegund. Milljónir. Milljónir. Heilsa. Heilsa. Fatlara. Fatlara. Vetur. Vetur. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Skófur. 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 Svindla. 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 Hraði. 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 Mæla. Mæla. Mæla.
Mæla. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Mála. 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 Póstkort. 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 Tungumál. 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 Norður. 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 Brenna. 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 Skófur. Skófur. Svindla. Svindla. Hraði. Hraði. Mæla. Mæla. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Mála. Mála. Póstkort. Póstkort. Tungumál. Tungumál. Norður. Norður. Brenna. Brenna. Fjarlægð. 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 Festi. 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 Til. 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 Visku. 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 Klíantur. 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 Eigandi. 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 Óhreint. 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 Þunglindi. Þunglindi.
Þunglindi. Þunglindi. Avenue. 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 Núverandi. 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 Fjarlægð. Fjarlægð. Festi. Festi. Til. Til. Visku. Visku. Klíantur. Klíantur. Eigandi. Eigandi. Óhreint. Óhreint. Þunglindi. Þunglindi. Avenue. Avenue. Núverandi. Núverandi. Orsök. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Vestur. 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 Hugur. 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 Skemmtun. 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 Munur. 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 Leikhús. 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 Blátt. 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 Útlendingur. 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 Góðgerðarstarf. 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 Orsök. Orsök. Í uppnámi. Í uppnámi. Vestur.
Vestur. Hugur. Hugur. Skemmtun. Skemmtun. Munur. Munur. Leikhús. Leikhús. Lágt. Lágt. Útlendingur. Útlendingur. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Svan. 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 Stíl. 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 Sofandi. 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 Mynd. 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 Sérstniðin. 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 Keppni. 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 Cross. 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 See them. See them. See them. See them. Ytri. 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 Strönd. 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 Svan. Svan. Stíl. Stíl. Sofandi. Sofandi. Mynd. Mynd. Sérstniðin. Sérstniðin. Keppni. Keppni. Kross. Kross. Síðan. Síðan. Ytri. Ytri. Strönd. Strönd.
Verkfall. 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 Hverfa. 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 Trommur. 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 Draugur. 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 Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Einfalt. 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 Léttvæg. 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 Gósið. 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 Dómari. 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 Gjöf. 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 Verkfall. Verkfall. Hverfa. Hverfa. Trommur. Trommur. Draugur. Draugur. Hér að neðan. Hér að neðan. Einfalt. Einfalt. Léttvæg. Léttvæg. Gósið. Gósið. Dómari. Dómari. Gjöf. Gjöf. Ákveða. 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 Námskeið. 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 Tapa. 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 Kaffihús. Kaffihús. Kaffihús.
Kaffehús. Lúa. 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 Peta. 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 Kjúklingur. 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 Uppspretta. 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 Kvitu. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Ákveða. Ákveða. Námskeið. Námskeið. Tapa. Tapa. Kaffihús. Kaffihús. Lúa. Lúa. Beita. Beita. Kjúklingur. Kjúklingur. Uppspretta. Uppspretta. Kvitu. Kvitu. Átta sig á. Átta sig á. Berg. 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 Vista. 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 Baðherbergi. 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 Umslag. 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 Alltaf. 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 Lögfræðingur. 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 Meðan. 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 Fylla. Fylla.
Fylla. Fylla. Fara. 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 Ennþá. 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 Berg. Berg. Vista. Vista. Baðherbergi. Baðherbergi. Umslag. Umslag. Alltaf. Alltaf. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Meðan. Meðan. Fylla. Fylla. Fara. Fara. Ennþá. Ennþá. Tefja. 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 Hjálm. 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 Verða. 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 Fáir. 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 Jarða. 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 Vísindaleg. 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 Niðurstaða. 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 Átak. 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 Dýrst. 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 Skemmtilega. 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 Tefja. Tefja. Hjálm. Hjálm. Verða.
Verða. Fáir. Fáir. Jarða. Jarða. Vísindaleg. Vísindaleg. Niðurstaða. Niðurstaða. Átak. Átak. Dýrst. Dýrst. Skemmtilega. Skemmtilega. Bráðna. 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 Fagna. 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 Fullkomin. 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 Sjó. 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 Öld. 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 Frábær. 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 KM. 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 Hægur. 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 Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Herra. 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 Bráðna. Bráðna. Fagna. Fagna. Fullkomin. Fullkomin. Sjó. Sjó. Öld. Öld. Frábær. Frábær. KM. KM. Hægur. Hægur. Ein leið. Ein leið. Herra. Herra.
Leðtogi. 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 Athuga. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Byssu. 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 Undra. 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 Fast. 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 Reglulega. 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 Tækni. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Sigura. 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 Leðtogi. Leðtogi. Athuga. Athuga. Íttu á. Íttu á. Byssu. Byssu. Undra. Undra. Fast. Fast. Reglulega. Reglulega. Tækni. Tækni. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Sigura. Sigura. Dífa. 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 Breiður. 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 Hörmung. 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 Inni. Inni. Inni.
Inni. Flugvöllur. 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 Flugt. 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 Hækka. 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 Hlut. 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 Frekar. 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 Aska. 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 Diva. Diva. Breiður. Breiður. Hörmung. Hörmung. Inni. Inni. Flugvöllur. Flugvöllur. Flugt. Flugt. Hækka. Hækka. Hlut. Hlut. Frekar. Frekar. Aska. Aska. Mikið. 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 Sæti. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Klassískur. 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 Aðdáandi. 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 Framleiða. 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 Grár. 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 Fangelsi. Fangelsi.
Fangelsi. Fangelsi. Vinna. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Mikið. Mikið. Sæti. Sæti. Skammast sín. Skammast sín. Klassískur. Klassískur. Aðdáandi. Aðdáandi. Framleiða. Framleiða. Grár. Grár. Fangelsi. Fangelsi. Vinna. Vinna. Í staðinn. Í staðinn. Ís. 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 Atöp. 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 Vaskur. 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 Borga. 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 Ráðgáta. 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 Önd. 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 Handrit. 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 Efni. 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 Ford. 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 Demantur. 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 Ís. Ís. Atöp. Atöp. Vaskur.
Vaskur. Borga. Borga. Ráðgáta. Ráðgáta. Önd. Önd. Handrit. Handrit. Efni. Efni. Forn. Forn. Demantur. Demantur. Svæði. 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 Áhrifamikill. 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 Hótel. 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 Metra. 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 Framkvæma. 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 Vel. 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 Dagatal. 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 Langt. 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 Skoðun. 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 Skipstjóri. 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 Svæði. Svæði. Áhrifamikill. Áhrifamikill. Hótel. Hótel. Metra. Metra. Framkvæma. Framkvæma. Vel. Vel. Dagatal. Dagatal. Langt. Langt. Skoðun. Skoðun. Skipstjóri. Skipstjóri.
Leiðtogafundi. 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 Menning. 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 Æðislegt. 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 Bjóða. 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 Venda. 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 Mataræði. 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 Sterkan. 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 Hoppa. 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 Kór. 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 Þungur. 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 Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Menning. Menning. Æðislegt. Æðislegt. Bjóða. Bjóða. Venda. Venda. Mataræði. Mataræði. Sterkan. Sterkan. Hoppa. Hoppa. Kór. Kór. Þungur. Þungur. Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Flytjanlegur. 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 Ástíð. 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 Keira. Keira. Keira.
Kæra. Meðaltal. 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 Sérstakt. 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 Stela. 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 Hestur. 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 Leið. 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 Setning. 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 Benda til. Benda til. Flytjanlegur. Flytjanlegur. Ástíð. Ástíð. Kæra. Kæra. Meðaltal. Meðaltal. Sérstakt. Sérstakt. Stela. Stela. Hestur. Hestur. Leið. Leið. Setning. Setning.